Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, INSIDA, hala'o sensibilizasaun hodi hasa'e koñesimentu komunidade ba vírus HIV/SIDA iha suku Fatuquero, Postu Administrativu Railaco, Munisípiu Ermera. Sensibilizasaun ne'e hala'o iha suku Fatuquero, Postu Administrativu Railaco, Munisípiu Ermera, tersa semana ne'e. Diretora Nasionál Promosaun Prevensaun no Komunikasaun iha INSIDA, Angélica Soares da Costa Oliveira, ba jornalista sira dehan, juventude barak seidauk iha koñesimentu di'ak ba prevensaun vírus HIV/SIDA. Tanba ne'e dadus Ministériu Saúde kontinua aas. Entaun, iha ne'e presiza hasa'e koñesimentu komunidade sira. Mezmu ke iha parte balu presiza kontrola an, maibé husi parte balu tenke ko'alia prezervativu ne'e tanba maluk barak ne'ebé moris livre hela, sira la hatene oinsá atu bele kontrola an. Entaun, ita labele kontrola ema ida por ida, entaun maneira prevensaun ne'ebé mak di'ak, ita atu ko'alia ba sira oinsá mak atu bele uza prezervativu. Nia mós esplika iha suku Fatuquero, komunidade preokupa tebes ho asaun prevensaun, liuliu ligadu ho moras hada'et liuhusi relasaun seksuál. Iha fatin hanesan, xefe suku Fatuquero, Leonícia Trindade, informa, baibain komunidade akompaña husi média, maibé ohin INSIDA tun direta hodi fahe informasaun kona-ba vírus HIV ba komunidade Fatuquero. Situasaun sira-ne'e mak ita ko'alia ba loron tomak ohin nian. Entaun, biban ida-ne'e, biban osan-mean ida. Dala barak ita nonton iha televizaun de'it, maibé loron ohin, ita-nia exelénsia sira hitan toma iha ne'e. Nia mós deklara, INSIDA tun mai suku hodi halo sensibilizasaun kona-ba vírus HIV ba komunidade sira, nune'e bele hatene duni katak moras HIV/SIDA ne'e perigu ba vida. Entretantu, dadus ne'ebé Sentru Saúde Munisípiu Ermera relata katak Munisípiu Ermera detekta ema na'in 53, no husi númeru Postu Administrativu Railaco na'in walu, no mós husi ne'e iha na'in hitu mak lakon vida. Husi Fatuquero, Munisípiu Ermera, Jenice da Costa, STL News.